Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dekoratif şömine yapımını göstereceğim. Bunu ilk önce resimlerle göstereceğiz slide halinde. Ve bir kısmı da videoyla yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Şöminemin iç kısmının arkasına karton yapıştırdım. Böyle de gelişi güzel açık renkte boyadım. Üstüne de tuğla görüntüsü vermek için, yani tuğla taşlarının görünümünü vermek için de koyu bir renkle boyuyorum. Bunun için stencil veya bir başka bir malzeme kullanmıyorum. Sadece böyle kendi istediğim şekilde boyuyorum. Şuralarda mesela açık yerlerde kalabilir. O da güzel bir efekt veriyor. Çok güzel ve çok şık oldu. Duvar da çok güzel oldu. Yani taş görünümlü duvar da güzel oldu. Biliyorsunuz kartonla boyayla yapmıştım. Şöminemi göstereyim şimdi sizlere. Bunlar, bu ve bu. Bunlar hep köpük. Yani kimi iç cephe için, kimi de dış cephe için kullanılan köpüklerden. Ve buralara da böyle pastayla doku çalışması yaptım. En son boyadım. Sonra eskitmelerini yaptım. Bu kenarları da şey gibi gözükmesini istemedim. Böyle normal bir tahta gibi gözükmesini istemediğim için bu şekilde çıtayla kapladım her bir tarafını. Çok şık oldu. Çok güzel bir şömine oldu. Dekoratif. Panomu da ilk videomda yapmıştım. Bakabilirsiniz. Güllerimi de videolarımda var. İzleyebilirsiniz.